Þeir var sannar, sko, ef við horfum út að kantinn þá enginn þar akkurat núna en þessar tværina það hlýtur að vera gjössanlega óþólandi að spila móti ykkur Þannig ég mjög fegin að valsarðar og við fáum að njóta þess að horfa á ykkur Hvað segja tveir skeðustu kantmenn Íslands í dag? Ég bara góð Fanndís, nú ætlum ég að spyrja aðeins út í hlým Hún búin að skora einhver, hvað, 12 mörk Hvað það sem hún að gera svona rétt inn á vellinu? Hvað af hverju hún að brillera svona eins og einhverjum vitni? Ég búin að sjá, hún búin að vera mjög dugleg að æfa sig að klára færi hérna fyrir og eftir æfingu í vetur og svo hún full af sjálfstrausti og þetta ástand fyrir því og svo hún svolítið að henda sig á fyrmynduhæðina sem að enginn kemst sko sem þannig að ég bara reyndi Er það sem að skalla, er það að dingla á fimmtuhæðinni? Já, þá Ég hef aldrei heyrt þetta á því Ég hef dinglað hana niður, sko En hún hana uppi, einhverstað Ok Ég held ég sé bara kannski búin að vera að pína höppin og ég örugglega alveg orðin betri að klára færum mín líka en Já, ég held kannski, já og ég náttúrulega fæ mjög góða þjónustu Ok, og svona, þú tal, ég sé þú talaði að missa því yfir þessu líka og svona til að róli yfir þessu Það segir sig bara sjálf, hún spila næst í alla mínútur hérna í Val sem þokkalega gott lið og hún búin að skora flest mörk Við ekki? Jú, hún er markaðist í Valsliðinu þannig að það gefur auðvitað að hún er að spila greiðlega vel og getur náð greiðlega langt Eins og deildin að spilast núna Hversu mikilvægur þessi blessaði næsti leikur sem HK Víkingur, föstudagskvöld, hlín? Við fáum 3 stig við vinnum, þannig að já, hann jafn mikilvægur og allir aðri leikir. Ok, þetta var leiðilegasta svar sumarsins, förum við yfir á Fanndísi. Það bara satt sem að það bara næsti leikur og það bara 3 stig í boði, það ekki meira. En við þurfum náttúrulega líka að gera grein fyrir því að markatalan gæti skipt máli. Á þess að við séum að fara að skora 10 eða 15 mörk í einhverjum leik, en það alveg vert að hafa það bak við eyrað. Að það gæti skipt máli. Þannig að þetta ekki auðvelt verkefni, eða hvað Fanndís? Nei, auðvitað ekki, þetta bara eins og allir leikir, þú veist, þú verður að sýna aðstæðingum virðingum með því að mæta fullum krafti og við þurfum að gera það á morgun og alveg sama hvort sé HK Víkingur eða KR eða Breiðablik eða hvað það þannig að það engin undartekning á því á morgun. Hlín, við stöndum hérna á kantinum og svona svo ég bendi einhver staðar hérna á kantinn. Þú skoraði massi, ég rosalega hrifin af á móti KR. Hvað, þú skoðist markmanni varði, ekki rétt hjá mér, og svo tókstu frákastu. Var miðið þegar þú skýtur, þú veist, var þetta, var erfitt, varstu helpin eða varstu bara, varstu bara að setja lístu aðeins þessu marki svona, fyrir mér, svona minningur í? Það sko, ég lagði að skjóta í við markmanni fyrst út í, ég var komin bara einum á henni. Já, ok. Ég kannski ekki alveg þess markmanni. en ég þakka hann aftur og markið var opið, þannig að... Það hjálpaði? Já, það hjálpaði. Ertu búin að finna liftu líkil á þessar blessuðu fimmtöði sem Fanndís var að tala um á hana? Ætlarðu bara að halda áfram að skalla? Ég held bara áfram að skalla. En... Ég held bara að skalla að maður er að fimmtöði henni þannig. Það kemst ekki nærmað á þetta. Það ertu bara einn á fimmtöði. En Steffur, með morgundaginn og hérna, liftur eða ekki liftur, hérna, morgun, hvað vil ég sjá í stúkunni? Hversu þú veist, þetta er bara leika það sem við getum aðeins komið okkur á toppinn. Skiptir ekki bara máli að okkar fólk fjölmenni. Hvað veitir sjá marga valsara? 300. 300? Það er ekki bara all. Það er mjög góð, sko, en Hlín, ein spurning, ef að Fanndís geti skora að fimmtu hæðinni, Ég bara með skalla eins og við notum vinnilega. Það labba ég bara út af sko. Það labbar að fara út af? Ok. Ég hef skipt. Nei, það kæmi mér ekkit óvart sko. Ég hef að sýna hérna hvort sem að takta út skiptunni. Heyrðu, þetta er alveg slipaðast að vitaliðið í sumar. Gangi ekki á venstarnir mér.